alochona sobhabot kichu hoda hobar agedi mui bego agolotte sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se poredi amar bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Bonobhantere mui bondona janangor. Se poredi iyot gengor somporkito ba nuo gurinei uposompoda dena somporkito je alochona sobhabo ayojon gora oye, ei alochona sobhabot bego dangor bhante ijebe sroddheyo Buddho Sri Bhante age, se poredi sroddheyo Sourojogot Bhante, se poredi sroddheyo Indragupta Bhante soho mottun balukko dangor bhante iyot uposthit agon. Tarare bekkunore mui sosroddho bondona janangor. Tumi jara mor gurube somajje, bei lok, bhante lok jara uposthit oiyo, bekkunor udije mor subo kamona ebong baledi janangor. Manoniyo Bhikkhu Songho, kichukkon agedi sroddheyo Indragupta Bhante te icche alochona sobhabo daganar uddeshogan ebong proyojoniyotagan tuli dujje. Siyanot mui ekkana guri bhantettun binito bhabe homa sene sei ekkan jog gurim. Siyan olode gelle hilleyo ami bhante idu icchei. Ini bhantere ami prostutimulok kiju alochona guribattei onurodh gujjei, jate iccher ei alochonabo ami dole dale porichalona guri pari para. Toi hille bhante je prosongobo, je bisoyan te tuli dujje, siyanor pasapasi jiyan icche, iyot do asole ami egottor onar arekkan uddesho olode ami itipurbe ami jara prothom gengor somossagan sroddheyo Pragya Bhante idu tuli dujjegoi dibar, se poredi sroddheyo Indragupta Bhante dai tarao di ekbar ei prosongobo songho idu ba bor bhante uno idu tuli dujjon doi alochona oye. Toi chesta gora oye di ekbar. Se poredi ikkunu do Pragya Bhante ghosona di, ghosona dileyo asole bek bhikkhu songhor alochonar bittite se ghosonagan noi je ekpakkik bhabe icche. Otoeb amar pokkottun ami jiyan hille ekka ekka alochona oye, aro proyojone di ekbar chesta guri sanar pokke. Hittei pujjo Bonobhanter sisyo ami jara agi 500-700, iyunor bidire aro bibhed sristi ok, amar bidire aro bibhed sristi onei ami jogodang jogodang guri soli, amar bidire aro nanan babotte somossa toiri ok, iyan ami no sei. Otoeb aro kibabe somadan guribatte ebong sanggikbabe alochona onei jate iyan dol ekkan binoy sommoto ebong binoyanuk siddhanto eje para sanggikbabe kibabe hi gora jai, siyanor bepare yo icche ami alochona guribong. Bana uposompoda hire dibong, hudu dibong, homole dibong, bana iyan noi. Aro somadhanotte ami chesta guribong, idikke ekkan prottoi lonei loi, idikke ekkan aja borsa lonei loi, icche ami bekkune hoda hobong, muiyo se hodai hom. Ebong aja gorong tumi jara uposthit oiyo, iyot hono jone tumi no so, Bonobhanter sisyogun ami aro ei geng issue-bore kendro gurinei aro bhag oi, amar bidire bibhokti ejok, iyan ami hono jone no sei, tumiyo no so. To jai hok, bhante lok, manoniyo bhikkhu songho, mor icche prosongobo olode actually ei geng bitorko ba gengor issue-bo hiri sristi oye, hiri ecche, ebong kibabe ami icche porjonto ei bisoybore ami handle gojjei, songholoi ami alochona gojjei, se bisoyani tuli dhorana. Te aja gorong tumi jara iyot uposthit oiyo ba ago, mane thamuottun thamuot, thamuottun thamuot, bibhinno dhoronor totto ei jabot tumi suni ejor. Kichu totto hoyto thik, kichu totto hoyto bhul, kichu sunno hoyto kichu no suno. Sorasori bekkunno hono amar jogajog nei. Sorasori pijor guribar moto hoyto poristiti prekkapot toiri noi. Jar phole asole tahanottun tahanot, thamuottun thamuot sunde sunde hiju hoda bikriti oi. Te senettei mui mone gorong icche ami jodio ba ekkan hiri somadan guribong ebong uposompodan jodi dile hibabe dibong, hudu dibong, ini alochona obar hoda theleyo mui hombe olode gengor prosongo bo asole hi, gengan somossa asole hi, iyeni somporkeyo tomar ekkere ama muottun, ami jara se bishoye ekটু gadagadai gojjei, tara muottun ekka tomar sorasori sunana dorkar. Senotte mui icche juddur parong, dibicche aro bhante dair samanyo siyong haboribo, ami bekkune milinei ekkana diyen ekkan natta hebong. Sei somoybot baje ragenei mui baki somoy ja age mui songkhepe tuli dhuribar chesta gorim. Jai hok, uposthit manoniyo bhikkhu songho, ei gang issue bo asole uttede mui icche sorasori nanganoi hom, mo probondho bo tumi jibe Rajbon Biharer udok sima prosonge jibe uggo 17 pristar uggo lega likkong. Aja gorong bekkune pojjo, bibhinno group-ot sibe share oye, mui share gora baji dong. Toi sibe aja gorong pojjo. Te mui hombe olode asole siyot mui leganot hintu ullek no gorong, hattun icche, jonoiko bhikkhu dong, jonoiko mohastobi dong. Te mui bolte gele icche toma bekkuno mujunge puro nangan mui reveal gurim. E jabot hoito kichu bhikkhuye hobor pan, hoito ekka hobor no pan. Siyan olode mor siccho, ekmatro siccho hom mui. Satro ye satro, siccho ye siccho, Suchitto, hundi bocche hijeni. Toi Suchitto ar ei sroddheyo Moitri Lonkar Bhante. Tarar bidire bibhinno somoy te sidu jai, thai, porichoy age. Sei ijebe tarar bidire ek hotopotok mane hodabattar ek prosongo krome gangor issue bo icche. Hitte icche, ei Suchitto soho aro bibhinno bhikkhu mui e jabot di tin bar olo gang somporke bibhinno jonore sattamulok sikka dongotte. Ortho kotha ebong tikar aloke, mul pitokor aloke, gang bishoyan asole hi, hibabe protishta gora pore, se bishoye mui tarare sigeyong, ekkore text boittun, mane mul Tripitok ortho kothattun. To ei kono ek hoda prosonge mui jiddur sunnong, Moitri Lonkar Bhantettun mui sorasori asole pijon no gorong, kintu mui jiddur sunnong, se hoda prosongei tarar bidire ucche icche de, Moitri Lonkar Bhante hoye de, gangan ami protishta gotte solat eibabe eibabe protishta gojjei, haron te nije uposthit elo. Te siyen sriticharon gojje de tare. He, sriticharon gojje. Sriticharon gurinei Suchitto jehetu mottun hiju sikke ebong te nije poribaro sedam age, Pali sikke, gang somporke jibe Binoy Biniccha tikat, Binoy Sangha Otthakatat ebong Mahaborgo Otthakatat je bekkhani age, mottun do aje ekka ukko sikke, se pasapasi nijoro poribar jehetu sedam age, tara puri purai ebong Bhanter bornona suni sunai, Moitri Lonkar Bhanter bornona suni sunai jebabe pani duon, jebabe gangan protishta gora oye, jei poddoti, jei procedure maintain gurinei protishta gora oye, siyan te satte tar sikka loi no miler. Ekka bekkomor. Te bekkomone tarar bidire khub sababik bhabe bitorko dega di. Karon sei karonot oi do, sei simanot oi do tara bhikkhu oyonde. Te tarar bidire somajje somajje bidire alochona ode ode ek porjaye Ogrokirti, icche icche no je hoi no parim. Ogrokirti te more janeye. Janenei mui poile patta no dong, phone janeye de. Poile patta no donge olode, hotte je muiyo elung se gangot protishta somoy, mor do sidikke hi monot nei. Jai hok, ami do niriho sodosso ijebe elong. Bana upostiti ai. Hone hi goron, hundi hi gotton no gotton, hissu hobor no pei ami. Se 200 250 bhante egottor oyon, bolte gele undi onat hi aro no dege. He, sidikke gurinei. Mui hotta mor do sidikke guri monot nei. Te mo hotte sini ette gada gadi no gojjo, ette bejal sa oluk sini edok bojor ago hoda. Te jekken aro bar bar janiye, mui tare hoyonge, tumi asole Indragupta bhante soho aro most senior bhante jara siyot netritto duon, sorasori tumi tarattun pijor goro. Pujor guri gurai, tarao judi eki hoda hon, tarao judi eki dabi goron, sekhetre babibar bishoy age hoyonge. Te tara hi gojjon? Har har maddhome jeno jogajog gojjon. Jogajog guri urai sombhoboto di tin jonottun jogajog gojjon, di tin jon loi tara eki uttor piyon. Tar mane Moitri Lonkar bhante je tottogan de tar jiyan monot age dabi gojje, sei bornona loge Shraddheyo Indragupta bhante dair soho hoyekjonor bornona eki bhabe khabe khap mili jiyegoi. Eki bornona je. Ta more jokke siyan janelak, o, asidikke ole do jothesto chintar bishoy. Oma, bekkune eki hoda hodon. Eta hoda le eta hoda do khub ekta bekkom nor. Te mui tarare honge, thik age, Shraddheyo Indragupta bhante loi do mor sorasori jogajog age, ote mui tattun pijor gurim. Mui nije pijor gurim, aro hoda lore aro. Tumi hi sunde hi bujjogoi, hi hode hi bujjogoi. Te mui Shraddheyo Indragupta bhante loi jogajog gojjong, Bidur bhante loi jogajog gojjong, Sudharmananda bhante soho aro bes mo somajje bhante kichu jara jara uposthit elak pujor gojjong. Asole har hi monot age. Te bekkune siyonge eki hoda ebong eki dhoronor boktobbo. Indragupta bhantettun mui se boktobbo piyong. Eki hono bekkom nei. Te sittun dhurinei mui hi gojjong asole amone do olode ei, tumi hoito recording o sunno, Dibongso bhante loi Prokabongso bhante je alochona bo, siyot do Prokabongso bhante more adanye pondit hoye. De, ta siccho do, more jiyan pai hobar odhikar age homme mui. More do adanye pondit hok, lendit hok, je hok, ta hoibar sujug, mane se odhikaran tar age. Ta muiyo homme, mui asole adanye pondit. De, mui bektigoto bhabe nijore honodin boro soro pondit mone no gorong. Tobe mui sob somoi ja bujong, ja parong, se aloke mui prochur porasona gurinei bishoyan bujibar chesta gorong, janibar chesta gorong. Te muiyo iyot tarar boktobbo ebong Indragupta Pandit dagir boktobbo bekkani sunanar poredi mui hono ekkan montobbo guribar agedi mui prochur porasona gojjong. Mui prai sapta mulo somoy loyong. Somoy lonei loi prochur porasona gurinei degongotte asole oi somossa age. He, oi somossa age. Te siyan mui sroddheyo Indragupta Bhante dare janiyong sekkene, Pragya Bhantere janiyong phone-e. Janenei Pragya Bhante sunibatte raji oye, hoide mui hiyonge borsa bajor poredi Bhante ekkana sunibar sang, siyen ekkana Bhante edikke edikke ekkan somossa dega diye, tomare ekkana Bhante janibar sang mui bisoyo. Te hoyede borsa bajor poredi sunibe edi ai. Te Indragupta Bhante jekke janiyong mui, bisoybo khub ekta boi, mane iyot mui khub sorasori Bhante, jodi hissu mone no gore mui hombe, Bhante dai khub ekta sekke hissu khub boro hissu mone no gojjon bili mor mone noi. Mane bisoybore khub halka bhabe nejeyon tara. Kom besi bekkune prai. Te jai, tar pore mui Pragya Bhante jehetu sunibatte raji oye, ami ei hi hobo borsa bajor poredi hobongoi bilinei siddhanto loyei ebong alochona gojjei, jiun tara bitorkoan tullon ba bisoyan jarattun udi icche. Te ikkunu siyan hobar siddhanto onei oi, aro ek dagi more phone goronne gono gono, hoide Bhante bej deri obo, oi borsa baje bohut din deri age, ekka jadi uttoran pele subidi oi, haron tara bidire ekkan ossosti ham gorer mono bidire. Te mui honge, borsa bajo bidire jang hole paribo, somossa nei. He? Sidikke gurinei, na, se age ekkan hoda pele jeyongoi, siyan olode tara bisoybo more jekke pujor gocchon, mui hoyonge bohut byakka gora poribo tomare, asole jinissan bujibatte sele, gome dale hi upai age siyan, mui ja ja piyongoi ortho hoda tigat, se onusare jodi tomare bujei hong, somoy lagibo, se phone-e no obo, jon got got hoi pure no em. Te tarare hoyonge borsa bajor poredi ami egottor obong, tomare janem, Pragya Bhante idu jebong, jei jai tara hi somadan don dega jok. Te idikkiri hoi hai, tara honne Bhante borsa bajor pore ole deri obo. Ami borsa bajo bidire alochonagan sei. Te tarare honge mor do hono somossa nei, tumi jodi ei parode oi mui alochona guri parong. Te tara borsa bajor bidire Septemberor khub sombhoboto 16 na hodok tarik, 16 na 17 tarik tumi jeyo, mo iyauni jeyon. Te jei jai mui sinne tarare ei Upotissa Bhante uposthit elo, aro siduor Sotyopriyo soho onnanno aro bhanteun uposthit elak. Te bibinno jagattun prai 20-22 jon bhante uposthit oyon. Tarare mui sinne detail prai 2 ghonta, 2.5 ghonta song ami alochona gojjei ebong siyanot mui dole dale bujei dibar chesta gojjong. Te siyot bujinei tara honde Bhante, Pragya Bhantere iyan ebong songho idu iyan aro jadi tuli dhorana dorkar. Te thik gojjede ami 21 tarik jebong. 21 tarik ami Pragya Bhante idu jebong ebong bisoybo ami tuli dhoribong borsa bajo bidire. Te ojomone 19 tarik hoite gondogol suru. 19 tarigot Diginala oye, tar poredi 20 tarik olo ei Harasuri. Ene ene por por ghotona onar poredi gari gora bondo, bibhinno dhoronor somossa, hortal, te somossar harone ami 21 tarik no jei. Ene ene aro sapta 10 din pore aro ghotona ghodilu Rangamatte Harasuri. Te idikke gurinei por por ghotona ghotonai borsa bajo bidire ami Pragya Bhantere ami jani no pari. Te borsa bajor por por ami bekkune egottor onei oi, ami Pragya Bhantere janiyei, janenei ami tattun jiyan pelong, siyan olode te khub samanno kichu mone gore, siyan hissu noi, ebong tar guruttogan ami bujei no pari tare, ebong bujei no parinei Bhante samanno kichu mone gore, ebong Bonobhantere bitorkito gorona obo mone gore, Bonobhante sason hoite birat khoti obo mone gore, jar phole binoy loi ekka ekko mil no theleyo iyan poriborton gorana sombhob noi, amar ek hoye. Aro bibhinno hoda hoye, sini no holung ai. Toi ikkunu bisoyanotte uposthit manoniyo bhikkhu songho, tomar bekkunor obogotitte homme mui, asole gengor somossagan hi de asole? Edokkon hintu mui siyan no hong edo. Gengor somossanotte poribar gronthot ekkan hoda digiba. Kammabagga, Ponchoborgor bidire Kammabagga uggo age. Se Kammabaggat, orthat songho kormo je serba oitte apalokana kamma, iyatti kamma, iyatti dutiya kamma, iyatti chaturtha kamma. Edikke gurinei je serba oitte je ei hi hobo, ei songho kormo age ba binoy kormo age, binoy kormoanir bidire uposompoda kormoan olode iyatti chaturtha kamma. Ei iyatti chaturtha kamma ba serba oitte songho kormo pachan karone je bipajjati mane berthotai porjobosito oi. Tar moddhe ekkan olode sima. Simar karoneyo no oi se songho kormogan. Binoy sommoto no oi. Te simar karone je berthotai porjobosito oi, tar moddhe siyot lega agede sposto bhabe tumi puri siyogo, Banglayo age, Palidiyo age, jar jindi puribar swachchondo bodh goro tumi, sebhabe puri pariba. Siyot lega agede 11 prokar bipotti simar karone songho kormoani mane berthotai porjobosito, bertho oi, sofol no oi. Te ikkunu 11 prokar je bipotti simar hoda ullekh age, tar moddhe ekkan olode khanda nimitta. Khanda nimitta je byakkagan 7 tarik mui recording sunnong, Debolok Bhante bo jiyan diye, siyan omohodo hassokor. He, sastro loi jar hono mil nei. Te dukkojonok oleyo sotto, amar uggo bor bhante, te siyan omohodo sadhubad diye, tar bele omohodo gom lakke. Siyan tumi bekkune hobor pode. Te jai hok, ei khanda nimitta ama simagan bipotti simar ek babotte oyede, khanda nimitta bipotti sima. Hitte khanda nimitta oye, ei je goda simagan gotte solat drain hurinei, sere hittedi ek lagar guri pani de oye. Ei se ek lagar guri naje hurinei je pani de oye, se paniyan attobar atto honadi, purattimaya disaya king nimittang udakang bhante. Purattimaya anudisaya king nimittang udakang bhante. Dakkhinaya disaya king nimittang udakang bhante hoi hoi je attobor digot attobar nimitto ghosona gora oye, ortho hodat agede, detail byakkat, siyen eki pani, ekaboddo ole paniyan, ek lagar ole Changma hodai. Attobar nimitto ghosona gorleyo, ekbar guri nimitto ghosona gora oye ijebe gonno oide. Ortho hodat jebabe lega age, ei je nimitto ghosonar khetre minimum ekkan sima protistha gotto sele tinno hoite serbo nimitto lagibo. Tinno hoite serbo nimitto judi diya noi, ghosona gora noi, sekhetre sei simagan khanda nimitta sima, mane khondito nimitto, mane sinno diya oye, se babotte sima. Toi senottei bhante lok, muloto ama simagan ei nimitto denar khetre, nimitto ghosonar khetre paniganot amar mul somossa toiri oyede, panigan denat. Jodi gat kurine deya odo, atto honadi jodi attobo gat kurinei pani dinedi kormo bacha pat gorana porjonto jodi paniyan siyot joma hei thedo, ebong sei paniyanore jodi nimitto ghosona gora odo, sekhetre iyan khanda nimitta bipotti simar ontorgoto no olun. Sekhetre siyot joto babotte binoy kormo, uposompoda soho, uposot, probarona, kothin chibor, nanan babotte poribas dan, manotto ahban, nanan babotte je binoy kormo ani ami ei jabot guri ejir, sini bekkani binoy sommoto olun, 11 prokar bipotti simattun hono ek srenit no pollun sekkene. Te iyan olode main somossa. Se porobortite hoda battar ek porjaye asole siyonge ba ami degilonge porisod sompotti do somossa age. He, porisod sompotti somossa age mane asole porisod sompotti hi se bepare mui ekkana guri hong. Porisod sompotti olode choturborgo, ponchoborgo, dosoborgo, bingsoti borgo, bingsoti odik borgo. Mode made paccho borgo songho agon. Mohaborgot ullekh age je tumi siyogoi. He? Pach dhoronor songho agon. Sejjonye songho, pachjonye songho, 10jonye, 20jonye ebong 20 jonor odik songho. Te iyot sejjonye gorode haman sejjon bhikkhu uposthit no thale hosto pase se hormoan no obo, porisod sompotti nosto obo. Siyan ekkan. Pachjonye iyot pachjon tha poribo, 10jonye iyot 10jon tha poribo, 20jonye iyot 20 jon tha poribo. Te ikkunu arekkan olode sandara ahanang bhikkhunang, he, sandang ahatu. Mane olode jiun sondo ahoron joggo bhikkhu, siun sondo ana poribo, sekkete porisod sompotti thik thebode. Te sondo ahoron joggo bhikkhu mane hi? Songho kormon gotte solat sei gram simar bidire, sei gram simar bidire oboddho sima jare hoi, tin prokar oboddho simar bidire gram sima ekkan, sei gram sima bidire jidukkun bhante thebak, hoi hosto pase eja poribo, noi tattun sondo ana poribo. Te ami hobor pelonge, jinne siman protistha gojjon, sinne ontoto tin ser jon bhante siyot onuposthit elak. Tarattun binoy sommoto bhabe, binoyor niyom onusoron gurinei tarattun sondo ana noi. Jar phole sondo ana no ole porisod sompottir somossa dega dibo, dega diye. Te mui sunongor oneke hoyto jukti dedon, mane ek sapta age hoyto ghosona guri diye oye, mane bhikkhugunore sima protistha gora obo, bekkunore uposthit thebatte. Ghosona gora diye oye, guri diye oye, tara mone hocche na hoyto bekkun icchon. Kintu bekkun icchon mone gurinei binoy korman gojjon, noi jon de icche edok bojor pore te tara sigar gotton de se bhanteuni tara uposthit non. Keu gum jei jei royon, ekjone hotte hotte gum jeye hobor no pai, he? Bibhinno karone, nana karone hoyto uposthit thebar mon no elo, se karone tara uposthit non. Jai hono oneke hodak sadonne ba mui sunongotte porospor, tara hodak sadonne ghosona guri diye oye ijebe bekkune hobor pan ijebe dulono guro bo sara bele bekkune hobor pan. He? Otoeb iyot sondo somossa an nei, haron tara bekkune hobor pan ebong sima protistha gore da bekkune dimot nei, sorasori sommoti age. Idik ei karone porisod sompottiro hono somossa nei hodak san. Te mui se bepare mollo jara jara jogajog gojjon, mollo jara jara share gojjon, tarare ekkan udahoron dong mui. Icche toma mujunge mui siyan hom, tumi nijera bichar guri seba, mor se udahoron an hottoman jouktik. Siyan olode dojjo hodar hodar ei je Rajbon Bhabona Kendrot ekkan onusthan olo. Rajbon Bhabona Kendrot ekkan onusthan olo, jela porisodor chairman uposthit olo. One oi Rajbon Bhabona Kendro kortripokko tara ekkan jinis demand dilak tare. Hi dilak? Bele amar bele edikke ekkan ghor proyojon, edikke ekkan mondir proyojon, ba construction hamor proyojon. Tara emon bhabe bujelak, tara convince guri pajjon. Jekke onusthanan olo, sekkene sei chairman-e te ghosona dilo de, na bele mui idu elung, gom lagilo odar odar, idu je somossar hoda tuli dhojjon, amar do ortho bojor bo ei bojor bo jiyegoi, budget tajet bekkani pass oi jiyegoi, ejette ortho bojorot tumi jiyan dabi gojjo, siyan ami amar ortho bojorot bajedo bidire borebong, borene ami prokolpobo dibar chesta guribong. He, tumi amar loi ekkana jogajog gojjo. Edikkiri hoi jalo. Ei je chairman-e te openly, khola mela bhabe, public lecture-ot te sidikkiri hoi jalo. Hoi je jai, jodi Rajbon Bhabona Kendror kottripokkoi jodi olor guri than, a chairman-e hoi ji guri dibo, se prokolpobo ene obo ni? No obo. Hitte no obo? Ei je sorkari ekkan niyomtantrik iye age, bidhi age, mane kibabe dorkhasto de puribo, haidu ja puribo, dorkhastoan har har subari jaibo, mane sei procedure bekkani maintain gora nei. Jodi tara idu officially jai abedonan, sekkete atturi tara prokriya guri gurai, nirdisto prokriya onusoron gurinei tara prokolpobo di paribakke. Bana moukhik hodagan jotesto noi. He, nirdisto tar prokriya age, se prokriyar moddho dinedi jele tar porede prokolpobo obode, tar age noi. Te iyano homme mui Chanda Dana Katha name uggo Uposod Skondot sironame ekkan alochona age si, tumi nijera puri siyogoi, Mohaborgot. He, orthat sondodan prokriya somporke siyot alochona age. Hidikkiri sondoan deya oi, hidikkiri sondoan deya no oi. Te senotte sei niyom onusare uggo bhikkhu jen no jebo, tar parshwoborti hono uggo bhikkhure sorasori hoi puribo de, na bele abuso ba bhante, mui ei ei karone mui siyot jei no parim si, mui tore sondo dongor. He, sandang dammi, sandang me hara, sandang me aro chehi. Mane olode mui tore sondo dongor, he, mo sondoan tui neja, sondo mane iyot sommoti ba onumoti anai de. Tar pore mo sondoan tui songhore janei dis. Sei bhikkhubo jodi songho mujunge jene jei, te siyot songho idu tuli dhore goi, sekkete siyan proper niyom binoy maintain gurinei sondo dena oi. Te aja gorong tumi hono sigon guro noi, tumi bekkune bujor se prokriyan maintain gora oye de noi. Oteb tar binoyor nirdisto sondo denar prokriya age, se prokriyan jotokkon porjonto maintain gora no obo, sedokkon porjonto siyan sondo diye oye ijebe gonno no obo. Sei Chanda Dana Kathat siyot mane hono ullekh nei de je gonta loi otoba mayekkoi ghosona guri dile, he, je no edo sat, je edo sat, sondo dena obo ba oye, iyan gonno no obo bilinei sidikke hono ullekh nei. Jar phole sei juktibo iyo no hade. Te jai hok, bhante lok, iyot olode mainly simagan jiyan somossa, siyan olode bipotti simar ontorgoto oye, khanda nimitta oye, dui number olode porisoy sompottiro somossa age. Mane bekkun uposthit no elak. Jar phole ei simagan bipotti simar ontorgoto, ei simagan osima binoy onusare, senette siyot joto paotte binoy kormo gora obo, bobissote mane gora obo ebong otite gora oye, siyen bekkani ekkano sofol odo noi, somponno odo noi. Siyen honodin no obo, uposompoda dile sibe onuposomponno oi thei jebogoi, kichukkon age bhante jiyan hoye. Te eibabe muloto simar somossagan aja gorong buji paccho de none? Bhante lok de, sima beparan olode asole iyan. Te ikkunu tara do asole ami jekkene Progga bhante idu jiyei ebong bibhinno porjaye tara je Bono Biharot je most senior bhanteun elak, ami dibar jiyei Progga bhante idu tara dibar meeting gojjon. Meeting goranar poredi tara bibhinno dhoronor boktobbo ami sorasori amare daginei no holeyo ami je sunnei siyeni tara hi hodak san. Bhante, je sondoano hoda hole, siyan hi jemon logot togot no jele do sibe mane ana poribogoi. Te judi haman guri hodai porobottidi aniligoi, siyan no obo de. No obo. No obo. Sidikke obar hono sujug nei de. Mui tomare je onurodh gurim ni, mui je hodani hongor, sini tumi nijera hiju hiju Bangla onubad age, puri siyogoi. Mo legabo judi puri no thago, aro puri siyo. Asole iyot ami tomare hono jor gurine guritte noi. Tumi bul ho ama doge doge. He, thik noi, binoy sommoto noi, hoi iyan ami no seri de. Mo hodatte tumi bekkun adult, bekkunor bujibar moto khomota age. Tumi nijera poro. Sei Mohaborgot, sei odhyayot jene je tui aro puri se. Siyan doi bortomane tara jiyan dabi gotton, siyan mile ne no mile tui nije se, de. Tobe tor proshnoanor uttore homme, siyan no sombhob noi. Dibar age di puribo. Ba haman gottei sondoan di puribo. Sini kirine. Te iyot tara jiyan hodak san, siyan olode ami jiyan Progga bhantettun uttor piyegoi, Pujjo Bonobhanter nirdeshe, jehetu Pujjo Bonobhante Mohapurush Orohot, ami bekkune bicchej guri, siyan, bana tara noi, ami bekkune bicchej guri, tar nirdesh age bidai, ebong prai 250 bhikkhur siyot uposthiti elo, sima protistha gotte solat, ettoman mohan songhor uposthitite sorbosommoti krome ebong Pujjo Bonobhanter nirdeshe jehetu siman gora oye, siyan binoy loi no milileyo, tara hodonne, tarar boktobbo. Binoy loi no milileyo, iyan khub mon di kheyal guriba. Binoy loi mil no theleyo, ama simagan porisuddho age. Hittey Pujjo Bonobhanter nirdesh age, Mohapurushor nirdesh, Mohapurushor hono bhul oi no pare, Orohotor hono bhul oi no pare. Idikke ekkan dabi goron. Te Orohotor bhul oi pare ne no pare, sastror hoda no hom mui. Jehetu ami Bonobhantere bekkune bicchej guri, otoeb mui homme siyan Bonobhante muottun tumi jara sannidhyo piyo bekkune hobor pebo, iyot bhante une bekkune hobak, Pujjo Bonobhante hoye de Orohotor bhul oi. Ikko ami jar onusari onegei dabi guritte, orohotor bhul noi. Te eibabe aro bibhinno bishoy age, mor hobar icche elo, aro alochonar bibhinno porjaye mui je tuli dhurim, mui ikkuno no homar, asole bhante aro siyong hebar ebong amaro nasta hebar somoy icche. Jai hok, uposthit manoniyo bhikkhu songho, aro hobar teleyo mui no homar, icche kichukkon pore ami bhante dai siyong hebak, amiyo nasta hebong, senette ar hoda dirghayito no gurim. Te mui mor hoda asole iyot pujjo bhante daire, bor bhante daire bondona janenei, tomar bekkunor baledi hamona gurinei mor hoda iyot thum gurilung. Aro ditiyo porjayer alochona suru guribar agedi mui bego agolotte sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se poredi amar bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Bono Bhantere mui bondona janangor. Se poredi iyot sroddheyo Buddhosri Bhante, sroddheyo Souro Jagat Bhante, sroddheyo Indragupta Bhante promukho jara mottun dangor bhante agon, tarareyo mui bondona janangor. Tumi jara mor guru biyo dukkinani sigon bhante ago, tarareyo siddigol baledi janangor. Kichukkon agedi mo alochonagan je porjaye lummegoi, mui siyottun duri suru gurim. Orohodor hono bhul noi, sidikke ekkan boktobbo sroddheyo Gyanopriyo Bhante di, ami bekkune hobor pei. Ami bekkune pujjo Bono Bhanter muottun sunnei, Bono Bhante bohu desonat tar jiboddosai bohubar te hoye, orohodoro bhul oi. Te iyan bana pujjo Bono Bhanter hoda noi. Mui homme ami Tripitok ortho hoda bibhinno jagat gadagadi guri gurai, bibhinno jagat je siyan ullekh age, tar proman ijebe mui bana reference ani tuli dhurim, puro bishoybostuan loinei alochona no gurim, hitte no gurim, siyan ekkana bej lamba obogoi. Te tumi jara agrohi, jara Pali sikko, Pali no sigile do hissu guribar nei, jara agrohi tumi siyeni ulle se paribagoi, nijera puri se paribagoi. Te orohodoro je bhul oi, siyanor bepare mui jidu jidu piyongoi, just siyenir hiju reference ijebe namani ullekh gurim. Ek numberotte mui jiyen hom, Anguttara Nikaya Tik Nipatot Pathama Sikka Suttang name ekko sutro age. Pathama Sikka Suttang. Siyot Srotapotti, Sokridagami, Onagami, orohodor hoda ullekh gurinei har har khudranukudro hiju apotti oi pare, oporad oi pare, tara siyeni bepare mul pitokkot hub songkhepe ullekh age. Siyanore bitti gurinei ortho hodat arekkana detail ullekh age. Jara jara Pali poribar, Pali bujibar samortho age, tumi doya gurinei siyot puri se paribagoi. Mui arekbar hongor, Anguttara Nikayor Tik Nipador Pathama Sikka Suttang name ekko sutro age, sei sutrobot Bangla onubadot puri pariba, ortho hodagan siyan Pali di pora poribo. Hub sombhoboto oi Borgo dejot Anguttara Nikayor ortho hoda je publish oye, hoyto bekkuno no thei pare, jara jarar age, se onubattano tumi puri se pariba. Ditiyo jiyan reference hisebe mui tuli dhurim, Dirgho Nikayor Pathik Borgo name ekko borgo age, jibe ami tritiyo khondo hisebe sini. Pathik Borgor Songiti Sutro name ekko sutro age. Songiti Sutror 305 nong onuchchedot oi natthi tathagatassa kaya duccharitang, natthi tathagatassa mano duccharitang, natthi tathagatassa vaci duccharitang, ekkan alochona age, ekkan hoda age. Se hodaganor bitti gurinei Songiti Sutror ortho hodat orohodoro je sanghadisesa apotti oi pare, orohodoro je padaso dhammang, tar poredi uttari sappancha vasang, pachittiyo apotti oi pare, bibhinno khudranukudro ojante, sikkar proti onador bosoto noi, dhormo binoyor proti onador bosoto noi, osroddha bosoto noi, no janinei, akabidatta lega agede. Mane kobi, mane dokkho no onai ba sastroggo no onai. Tara diyen ekkan bhul oi pare bilinei Songiti Sutror ortho hoda do ullekh gora age. Tumi icche gorle siyan jara jara poribar samortho age, tumi puri se pariba. Songiti Sutror ortho hoda, Dirgho Nikay. Tar poredi olode Majjhima Pannasa Pali, Moddhom Nikayor ditiyo khondot Catuma Suttang name ekko sutro age. Sei sutrobot Bhogoban Tothagoto Buddho, Sariputro ebong Modgollayon promukho tarar je 500 siccho elak, sigunore bitti gurinei ekkan desona gojje. Mui se desonagan bistarito no holung, hintu Bangla onubad age, tumi puri siyogoi. Siyot Modgollayon bhantere Buddho sadhubad di ekkan prosonge Sariputro bhantere Buddho sadhubad no de. Hittei Modgollayon bhantere sadhubad di ebong hittei Sariputro bhantere sadhubad no de, siyanore bitti gurinei ortho hodat dole dale byakka gora oye. Siyot ortho hodat lega oyede sorasori, orohodoro maje maje ekkere sigon sagon manoducchorito utponno oi pare ebong Sariputro bhantere utponno oye. Hidikke manoducchorita? Siyan olode Buddho, Sariputro bhante ebong Modgollayon bhanter je 500 somajjebi bhante Buddho somare dega gora icchon. Ene tara ekkana oi majo bajara dokke bej ekkore hoi hollor gojjon. Gurinei si honna pijor gurinei Anando bhante hoi dilode, mane idikkiri umuk jagattun bhante icchonde siyuni. Te siyunore ekka tiroskar gojje. Tiroskar gurinei pronomito gojje mane, o mane jogoi hoye. Dabi di, dabi dinei di, Sariputro bhante monot bele icche de, "Hei, iyuno loge theni yo hi, na yo obo atte iyuno." Sidikke ekkan monobhab jagroto oye de. Changma hoda ekkere hotash oye, tar bidire ekkan, mane iyun do no obo. Idikke ekkan monobhab jagroto oye. Kintu Modgulayon Bhanter bele jagroto oyede ta monobhab, tar bidire jagroto oyede, te bele bappede, ei bhikkhunore ami no sele, Sariputro Modgulayon no sele, tarare no bujele, honna bujebo? Sei bharan, daittogan amar, idikke monobhab bele Modgulayon Bhanter jakki. Jar phole Bhogoban Tothagoto Buddho jekkene dono jonore pijor gojjede, Sariputro to monot hi icche, Modgulayon to monot hi icche, Sariputro Bhante ta monobhabban bekto gojje, Modgulayon Bhante ta monobhabban bekto gojje. Modgulayon Bhanter khetre Buddho sadhu sadhu hone oi onumodon gojje, Sariputro Bhanter khetre no gore. Ortho hodai hotte, iyot do je tar jibe onagroho, ekkan hotasha bhab, hotasha bolte hein no obo ar iyun doi, iyunore buje pure no ebo. Ei dhoronor je ekkan monobhab jagroto oye, iyun bele orohodor khetre monodochchirito utponno oide. Sidikke gurinei siyot lega age. Tar pore Milindo Proshno namok uggo grontho, jibe Khuddok Nikayor ontorgoto. Milindo Proshnot ei Onuman Proshno jibe uggo oddhai age, porichhed age, sei porichhedor ekkan ei alochona agede, Khinasava satisammosa pañño. Mane olode ei Khinasab orohottunor sriti bhrom oi, siyanor alochona mane age, Milindo rajar proshnor uttore Nagosen Bhante siyan alochona gojje. Siyot do sorasori lega agede, orohodoro sangadise sapotti hoide kichu kichu apotti oi. Sibe olode Milindo Proshnor Khinasava satisammosa pañño. Sibe do Bangla onubad age, tumi bekkune pori sei paribagoi. Tar pore Poribar Gronthor je Duka Baro, Ekuttara Nikayo, je uggo oddhai age, 322 nong onuchchedot, Ekuttara Nikayo Duka Baro, se oddhaibot alochona agede, Dve puggala abhabba apattiṃ āpajjituṃ, buddhassa paccekabuddhassa. Iyanor mane olode, hoide dijon bektiye apotti gotte ojoggo ba osomortho, tarar pokke apotti gorana sombhob noi. Honna? Buddho ebong Pacceka Buddho. Ei dijon bektiye matro tara apottigrosto hono somoy no obak. Apotti hono somoy no guribak tara. Dve puggala bhabba apattiṃ āpajjituṃ, bhikkhu ca bhikkhuniyo ca. Jara Buddhor srabok bhikkhu ebong bhikkhuni agon, tarar pokke apottigrosto ona sombhob, iyan Poribar Gronthot lega age. Tar mane kuno orohot oleyo te bhikkhu, senette orohotiyo sangadise sapotti je pudikara, mane sikka padang jibe sangadise age, se dhoronor apotti je goron. Siyan bele onador bosoto noi, ojante goronde. Hobor no pene. Tar pore mui sorboshesh jiyan udahoron ijebe, reference ijebe tanim, siyan olode Mahaborgo Gronthor 137 nong onuchchedot jibe Mahakappina Battu name ekko shironame ekkan alochona age, Mahakoppin Bhanter kahini. Se Mahakoppin Bhanter kahinit agede, oi uposot jem na no jem ei bitorkoan tar bidire dega di. Siyot Bhogoban Tothagoto Buddho porochitto bichoron gyan noi te hobor penei bei, ta mujunge jene jei, tar bitorkor hodagan pujor gurinei sikar gojje, sikar gurinei Bhogoban Tothagoto Buddho tare upodes dede, toma dokke Brahmon jara orohot, Brahmon mane orohot bujiyesi ere, siyot. Te toma dokke Brahmon orohode mukto purushune tumi jodi uposot bibhinno binoy kormot jodi onagroho dego, tole bobissote ei sasonor proti bobissot bhikkhune honodin sroddha no degebak. Haje orohot oleyo binoyor proti sroddhasil thebatte Bhogoban Tothagoto Buddho siyot Mahakoppin Bhante orohot tare upodes di. Toile iyot ekkan je hoda icche mane orohot hole siyan thik, asole jinissan binoy, binoy hotte Tripitogot siyan asole somorthon no gore. Orohot jinissan olode orohot onar poredi tara je binoyor proti sroddhasil than, Buddhor upodejor proti sroddhasil than. Ami Bonobhantereyo dekkei, tumiyo dekko bekkune, hoyto onege lagot no po, jara tumi dekko hobor po, jara bhante dagi, bor bhante dagi agon, tara do amattun bohut bej dirgho somoy dhuri Bonobhante sriniddo peyon, tara bekkune hobor pan, Bonobhante dhormo binoyor proti hottoman sroddhasil elo. Tripitogot binoyot onekkan jagat jodi lega thai oi, iyan no mare, Buddho iyan mana gojje, Bonobhante siyan jiboneyo no gotto. He? Na bele mui orohot elung, ba mui orohot oyong, mor hi dorkar siyeni mane na. Ei dhoronor monobhab ami hono somoy tar dirgho sannidhyo jara peyei hono somoy ami no degi. Ei olode orohodoro je bul oi pare tar proman hommi ai mui. Te ikkunu se poredi mui jiyan hom, ekkan hoda tara bar bar jiyan hoda san, jara geng goran porisuddho no goranar pokke ba guribar bipokke, tara jiyan bar bar hoda san, Buddhor somoykale hudu sima elo, Buddhor somoykale do hono sima no elo. He, sekke hudu bhikkhu oyon, ei bhikkhu one oyon, Trisoron dinedi bhikkhu oyon, he, bibhinno bhabe bhikkhu oyon. Te ikko hitte geng ane to boro issue hitte obo? Buddhor somoykale je sima no elo, ekjon bhante hoyede sima an bele kritrim, bohut pore sristi oye, sima Buddhor somoykale no elo. Iyanor jobab olode Pitokiyo reference, Mahaborgor je Uposot Skondo jibe age, sei Mahaborgot Sima Anujanana name uggo oddhai age. Oddhai bolte uggo onucched age. Se onucchedot Buddho nije sima progyapto gojje, hiri sima protistha gora poribo, songkhepe tar ekkan procedure, tar poddhotigan Bhogoban Tothagoto Buddho degei diye. Iyan olode prothom proman. Buddhor somoykale je sima elo, Buddho nije progyapto gojjede. Porobortite ortho hoda tigat bele sima add gojjon, beparan sedokke noi. Te ditiyo proman ijebe mui hom be, Poribar Grontho bo olode Binoy Pitokor sorboshesh grontho. Poribar Gronthot je Panchabagga name ekko oddhai age, siyot sorasori Buddho songho kormo ani hiyor moddho dinedi kichukkun age jiyan huyong mui siyong hebar agedi ba nasta hebar agedi, je jiyan huyong siyan olode siyot lega agede simar karone songho kormo ani bertho oi, simar karone songho kormo ani oporisuddho oi siyot. Tole Buddhor somoykale jodi sima no thedo, Buddho jodi sima mane protistha hoda no hodo, se khetre se hodagan honar hono mane no oi. Siyen hoye mane Buddhor somoykale sima elo do. Edikke gurinei diyan jagat ami sima somporke Buddhor somoykale je sima elo, tar proman ami pei. Tar pore aro hoda icche de olode, mui jiyan sunnong, siyan olode sima gorede kormo basa no lage asole. Iyan dacche sima ene gorle oi. Kormo basa gora porede muloto jokko, nag soho tirjok prani sei sima bidire thei no paron para. Idikke ekkan hoda ecche. Asole jinissan hi? Hodagani mon di puri siyo tumi. Se onubado age. Siyot jokko tirjok prani thei no paron para, su montor su hono hoda batta nei. Jiyan ami sochorachor anantarayika kamma basa, pabbajjaniya kamma basa, mahapabajjaniya kamma basar khetre degi. Buddhor hoda hone oi, sotto Buddhor hoda hone oi, sotto kriye gurinei, opodebota thele, monusso upodrob thele, sini dur guri dibatte je ami siyot hoi di, siyot ekkere sposto. Kintu sima no jananar khetre nimitto ghosona gora oye, songho iyan sima ijebe gonno guribe gecchettun dhurinei, songho sommotir bhittite siyan sebabe kamma basa hone oi, sinyettun dhuri siyan sima ijebe gonno oi. Te senotte iyot tirjok prani ba jak jokko ei dhoronor hoda battani ekdom mane hi bhittihin, bua, mije hoda. Tripitokot, ortho hotat, tigat, hono jagat sinir hono ullekh nei. Jar phole sini bhittihin. Tar pore iyot mui arekkan hoda jiyan hom, siyan olode songhobed prosongo boicche. Songhobed prochur sunongor, prochur hobor soler, siyan olode jara Bono Biharor gengor baire jeinei je bhikkhu obatte sadon ba punorai uposompodan binoy kormoan guribar sadon, tara songhobed obo. Jara kormo o kormophol bicchej guri songhobed uggo dor gore para sobdo. Hitte poncho guru kormor bidire songhobed ekkan. Songhobed je guribo te norogot nischit jebo, idikke ami sastrot mane ullekh pei Tripitogot. Songhobed somporke amar ekkan commonly jiyan bhul dharona, sei dharonar karone tara amare ba onek bhikkhure misguide guribar bhul information dinei di chesta gotton. Te mui hom olode Songhobedok Skondo name uggo skondo 16 borgot sorasori se ugure alochona age. Te sibe Banglai onubad age, tumi bekkune ekkana hujuli gurinei puri siyogoi. Te mui eto detail alochona no gurim, mane ekkan guri hoda homme, Upali Paiha name uggo onucched age. Mane Upali proshno. Upali Bhante Buddhore proshno gojjede. Tar moddhe Upali Bhante Buddhore proshno gojjede siyan, mui ekka guri tomare pore sunang. Siyan olode iyot Upali Bhante Buddhore hotte, mui Paliyan pore no sune bana Changma hodai hong. Siyan olode Bhante hotte, songhobedok bhikkhuye hi opayik on, noiroyik on, kolposthayi on, atikiccha mane olode osikiccho on. Tar poredi siya Upali, sanghabedago apayiko neirayiko kappatto atikiccho. Hode he Upali, oi hotte, songhobedok bhikkhuye opayik on, noiroyik on, ebong kolposthayi on, ar osikiccho on. Se poredi pijor hotte, siya pana Bhante sanghabedago na apayiko na neirayiko na kappatto na atikiccho oti. Hode he Bhante, hode songhobedok bhikkhuye hi opayik no on, eba otte hono bhikkhu agon, noiroyik no on, eba otte hono bhikkhu agon, othoba kolposthayi no on norogot, seba otte hono bhikkhu agon, na atikiccho, mane osikiccho on, eba otte hono bhikkhu agon. Mane songhobed gurineyo, songhobedok bhikkhuye norogot no jai, opayot no jai, kolpokal duk no pai, osikiccho no on, eba otte hono bhikkhu agon hina. Te Buddho hotte, he Upali, hoide sidikke bhikkhu agon. Songhobedok bhikkhu opayot no jan, niroyot no jan, ebong kolposthayi no on niroyot, ar olode osikiccho no on. Te hidikkiri no on, siyanor bepare ekkan detail alochona 16 borgo bidire age. Siyanor sar songkhep judi mui honge oi, Gyano Santor uggo probondo age se, Facebook-ot ek somoy likke. Songhobedor prokriyagan hokke songhobed oi no oi. Iyot mui dibe sobdo proyog gurim, siyan olode dhormoto songhobed ar odhormoto songhobed. Je bhikkhune dhormoto songhobed guribak, tara opayot no jebak, tara norogot no jebak, tara kolpokal norogot duk no pebak, ebong tara osikiccho no obak. Ar je bhikkhu odhormoto songhobed guribo, sei bhikkhu hi obo, opayot jebo, norogot jebo, norogot kolposthayi duk pebo, ebong sei somare osikiccho obo. Te ikkun hoda olode dhormoto songhobed ar odhormoto songhobedor bidire parthokko hi? Dhormoto songhobed hoide je 18-an songhobedor bishoybostu age, tar moddhe olode dhormore odhormo, odhormore dhormo, binoyore obinoy, obinoyore binoy. Idikkiri hona. Mode made 18-an. Ei 18-an bishoye hono ekkan, 18-anottun hono ekkan ba ek ba ekadik bishoye jekke bitorko sristi oi, motanoikko sristi oi, siyanor bittite jekkene binoy kormo soho alada gurine goron, sekkete siyan songho bed oi. Te ikkunu jei bhikkhugune dhormore dhormo hone oi, dhormo hobak, odhormore odhormo hobak, binoyore binoy hobak, obinoyore obinoy hobak. Te idik gurinei jara dhormoto songho bed guribak, sekkene hoide tara opayot no puribak. Te ek hade jemon tali no baje, hojje bajede te dijon, motanoikko thele thele. Te iyot songho bed ole asole dipokko than siyot. Bichar acharot jemon je doshi te sasti pai, je nirdoshi te sasti no pai. Badi bibadi than. Te iyot do dhormoto songho bedkari ar odhormoto songho bedkari, iyan olode badi bibadi dokke. Je dhormore dhormo hone oi songho bed guribo, odhormore odhormo hone oi songho bed guribo, binoyore binoy hone oi songho bed guribo, obinoyore obinoy hone songho bed guribo, tarar khetre obayot no jebak tara. Bhogoban Buddhor hoda tumi nije puri siyogoi. Tar pore jara odhormore dhormo hobak, dhormore odhormo hobak, binoyore obinoy hobak, obinoyore binoy hobak, sidikke odhormoto songho bedkariuni, bhikkhuuni, tara opayot jebak, niroyot jebak, kolpo sthayi obak koi sidu tara, ebong osikitso obak. Iyan olode 16 borgor songho bedok skondhot Bhogoban Tothagoto Buddho songho bed somporke Upalir proshnor uttore, Upali bhanter proshnor uttore Bhogoban Buddho iyan hoye. Te senottei bhante lok, songho bed ei jinissan dor goro para jinis. Mui homme tumi jara iyot uposthit oiyo, nijera poribar sedam age, bichar guribar sedam age. Tumi iyot asole dhormore dhormo hor naki odhormore dhormo hor? Binoyore binoy hor naki obinoyore binoy hor? Iyan nijera gome dale bichar guri siyo. Mui udatto ahobban janem. Bana mor hoda noi, hono onno ekko bhikkhur hodai noi. Jar hoda hodo sat, tumi nijera bichar guri sebade, tumi asole dhormor pokke ago na odhormor pokke ago? Ba dhormore dhormo hor na odhormore dhormo hor? He, binoyore binoy hor na obinoyore binoy hor? Jodi obinoyore binoy ho, se khetre hintu dor gore para obo. Jodi binoyore binoy ho, obinoyore obinoy ho, se khetre hono somossa age bili nei, mui mone no gorong. Hittei Bhogoban Tothagoto Buddho 16 borgot se hodagan sorasori ullekh gojje. Te tumi aro babi siyogoi homme mui. Iyon moddhe songho bed prosonge mui arekkan hoda hub badi gurinei jiyan tuli dhuribar chesta gorim, siyan olode Kosambi Skondo name uggo skondo age Mohaborgot, jiyot Kosambir bhikkhuunor songho bedor hoda bistarito ullekh age, lamba gurinei kahini age. Te ikkunu siyot jekkene Kosambir bhikkhuune dipokko onei oi jekke ekkan khudro bisoy lonei loi tara bibad ba bibed toiri oye, moto partokko toiri oye. Jekkene tara sicchunor bidire bibed sristi olo, upasok upasikar bidire bibed sristi oye. Idikke gurinei jekkene Bhogoban Tothagoto Buddho bar bar bujana sotteyo tarare jekke bujei no pare, bujei no paronor poredi te jiyegoi borsa bajo agedi Paroliyo bonot. Te borsa baccho do je solje tarar bejal, hono mimangsa noi. Te sej porjonto tara borsa baj sej onar poredi jekke ete indi ete undi bibinno jagat jadon. Jadonne lokkene ei Sariputro bhante, Modgolayon bhante, Mohakoppin bhante soho bibinno orohot bhanteuni Bhogoban Buddho idu jene je pujor gocchonne, bhante ei songho bedkari, kolohokari bhikkhuni do etton ama idu, ami taralloi hi guribong? Bhogoban Buddho tarare sekke hoyede, nirob ekka guri thago no hoise, heyal gojjo. De, indiyo noi, undiyo noi, no hoise. Tumi mone hole nije puri siyegoi. Tarare hoyede olode dono pokkor hoda sunine dhormobadir pokkor lobaj. Dhormobadir pokke thebade. Iyen Bhogoban Buddho hoye. Tar poredi Onathopindik, Visakha promugo mohan mohan jiyon upasok upasika elak, tara hiyongot jekkene se bhanteun jeyon, ta Bhogoban Buddho tara bujiri ucchon na. Bhante ikko ami hi guribong? Te tarare hoyede uboy pokkore tumi dan diba. Dan dale etare no diba, etare diba sidikke no gojjo. He, uboy pokkottun dhormo hoda suniba. Uboy pokkor boktobbo suni sunai, dhormo hoda suni sunai, jibe dhormor pokke, dhormobadi, sei bhikkhunor pokko lobade tumi. Nirobekko noi se. Te iyot ei gondogolo do homme agon. Ei jagulukano prochur nirobekko sobdo ekko hub jonopriyo oye homme ai. De, te mui sibe puri puri mone mone babonge, Bhogoban Tothagoto Buddho nirobekko hono sobdo proyog no gore ebong nirobekko guri thebatte no hoi. Bhogoban Buddho hoyede bichar gurinei uboy pokkor hoda suninei dhormobadir pokko lobatte hoyede, odhormobadir noi. Te muiyo tomare homme, bhante lok, asole iyot pokke bipokke hissu noi, ami dhormor pokke thebong, dhormor pokke thana usit, dhormobadir pokko lobonge ami. Siyen je hodo sat. Dhormo loi jiyen milibo, binoy loi jiyen milibo, sei pokke lobong bilinei mui tomattun aja gorong. Muiyo bektigoto bhabe sei je hodo sat, mone hole sigon bhanteyo, jodi ta hodan jodi dhormobadir pokke oi, dhormo loi mile, binoy loi mile, mui ta hodan manim ebong tar pokko lom mui, tar pokkei hoda hom mui. Siyan mor bekti satto punno ole ok. Iyan olode songho bed lonei loi mor hoda. Aro porobortite ebo. Te arekkan hoda jiyan tulim mui, siyan olode iyot jiyan tara bar bar jiyan ullekh guribatte sadon, mui bektigoto bhabe siyanor bepare jiyan hoda sen, siyan olode tara hodonde pujjo Bonobhante sason dhongso obo. No thebo ar, idikke ole. Sima an thik gorle, nuo guri bhikkhu ole, pujjo Bonobhante sason no thebo ar. Asole hi tai? He? Jodi gengan thik gora oi, siyan binoy sommoto bhabe, siyot jodi je Progga Bhanter upodhyayotte jodi aro uposampoda diya oi, se khetre Pujjo Bonobhante sason hene jedogoi? Jebar hono tumi nijera babi so, Pujjo Bonobhante sason hene jebogoi? Te mui arekkan bektigoto bhabe jiyen bichchej gorong, mone goro hong siyan, siyan olode Pujjo Bonobhante emon uggo choritro Changma jador itihasot ba Bouddho jador itihasot ei Bangladeshor prekkhapote emon uggo choritro, emon uggo bektitto, je bektittore tui hajar somalochona gurinei, hajar kichu gurinei, honodin tar nam, tar sunam honodin iye guri no pariba, hono jone no pariba. Ami do noi oi, hono jone no pariba. Bhante manjo monot jug jug dhurinei, soto bojor dhurinei tigi thebode. Bhante se dhoronor uggo bekti. Ama monot ami jedok din thebong, ama idu jara sramon obakke, dayok dayika obakke, bhikkhu obakke, tara monot Bonobhante somebo, Bonobhantere sandiddo no eba, hintu Bonobhante thebo. Te haje Bonobhanter sason, Bonobhanter nam gondo hono din muji no jabo. Jedok din ami Changma agi, ami Bouddho agi, onyo jat ole alada hoda. Te senottei mui mone no gorong, tumi mone goro na no goro hoi no parim, siyan hono din sombhob noi. Gengan thik gorleyo sombhob noi. Karon Bonobhanter sissottoan ami je hono din no parebong. Amattun ole sibe je Bonobhante sisso, idikke gurinei. Te idikke gurinei asole bohu bishoy age, te mui ar khub besi hoda no parim. Aro mukto alochona obo. Ei poredi khub sombhoboto Shraddheyo Indragupta Bhante tar bishoy lonei loi je bibhinno obhiggota lonei loi te tomare hissu sunebo. Se poredi mukto alochona obo. Alochonat ami upai togebong, hi togebong, aro somojota bhittite alochona gurinei hibhabe ami ek thei pari, ei pottan togebonge. Te tumiyo mone mone bekkune babo homme mui. Mone mone babo, tomar hono buddhi ejer kina? Ami hidikkiri ek thei pari, tara loi ami hidikkiri somojotat jei pari. Somojotat jebonge amar ekkan oi sorto, dhormo binoy onusare. Dhormo binoy poriponthi ole ami siyot asole amar pokke sombhob noi. Dhormo binoy baire jeinei je, dhormo binoy sommoto bhabe ami ekmot obonge, alochonat bujibong ebong oikkomotto debonge. Oikkomotto dinei ek loge ek somare thebonge, Bonobhante sisso onei oi, ebong ei somajot dhormo prochar guribong, attomuktitte hiju ham guribong. Iyan mui toma idu bekkune idu binijo bhabe hujuli gorongotte aide. Te jai hok, Bhante lok, ei mui ar bej kichu no homar. Icche iyot alochona sobhabot tubo oye bor bhante unore, mottun jara bor bhante agon, tarare mui sosroddho bondona janangor. Tumi jara mottun gurobe bhante lok iccho, tarare moitripurno baledi hojpana janene mor hoda iyot thum guri dilung.